Kardom don marli atum, lasi pini ilitum kachethan ponji, lake hadak Bodoland along erset phrungset kachesong aphuthak. Lasi kaningjedun abang an ningje-olo, athe non malom ke ili kaningje le ahok sitame itum phere meme dokok. Lasi thekte lam, thekthe te pham, enthek te phun, enthekthe te nangtheng phun pu abang ke lahenlo. Lasi ilitum kadokave sitame chiniji, kedamtang arni pen ilitum thekpon longlo, je ilitum Karbi atum aphan abang ke Karbi Welfare Autonomous Council labang ke itum aphan ipi ponlo, approve ponlo, lapen ipi pon tanglo, lapen ke non isi abang ke lalo je Assam government pen keklem ponthu abang ke khei throk atum aphan ST mate Scheduled Tribes kipi pon. Neli kedamtang sitame than ponlo, Scheduled Tribes si ma atum aphansi pipi ma pulo tangte lake dak kedo barim ha phisar phusar atum ke inglong ajo loksi kedo, nampi namdur ajo, inglong arlok ajo, chotiki chophejo pen loksi kedo, lapen ke paphihup akhei latum aphansi pi ponlo. Lasi tame non abang ke kopisi nangklang thulo ma pulo tangte ilitum aphan non ke ST kipi pon alam nangklang ponlo, lake khei throk atum aphan. Je langdamlo pulo tangte la katiki, sa kepatiki lapen ke kaprek kaprek akhei dolang, ladak komat atum aphan ma pulo tangte Koch Rajbongshi, Tai Ahom, lapen ke Moran Motok, lapen ke lapuson dak thaksi Tea Tribes, sa bagania atum aphan, latum aphan pi pon tanglo. La pi ponpo pusi alangtum chepathik pon tanglo, lapen ke pi pon-etlo pule ilitum matha tame lo. Lasi labangso aphuthak pen non abang ke kopilo ma pulo tangte Boro atum abang ke, Bodoland atum abang ke alangtum aning kipung chepaklanglo. Labangso aning kipung chepaklang pen ajok hal alangtum student organization do-an alangtum chingrumlo, kepatir, patir pi ponlo AAPSU atum pen, All Bodoland Student Association, de, Union, alangtum pen patir pi ponsi chesonglo. Labangso kachesong along aphi an abang ke violence nangplangdetlo. Hadak Bodoland Territorial Council, hadak alangtum a-council along an sitame, secretariat along an sitame dam phlutlo, tengkheng phlutlo, hadak kangni ahormu kadokave kaphalangno ketheng kadokave lo. Lasi arong dopik hadak erset phrungset khangyanglo kachesong, athe pi pon ma pulo tangte alangtum chedon un thekthe pusi pu. Alangtum chedon un thekthe. Lasi lapuson dak thaksi ilitum Karbi Anglong along sitame do kachedon un thekthe atum ke, sitame ilitum Karbi Anglong along abang ke non ma ke ingsamri si dolang labangso aphuthak along. Sitame hadak Bodoland along abang ke hadak ke erset phrungset khangjanglo. Lalo lasi neli kipudamji pu abang ke kaprek kaprek ke pudamde. Setame neli isi karju pon kangtung do. Athe kopi apot ma pulo tangte ilitum kedamtang arni sitame news thek pon longji. Kopilo ma pulo tangte je isi organization do, RSS pen affiliated, kopilo ma pulo tangte Janjati Dharna Sanskriti Suraksha Manch pu. Labangso organization do, nanglitum kadokave sitame theklongji articles along sitame, lapen newspaper news along sitame. Si alangtum aka-demand ke kopilo ma pulo tangte ST ingthan lap nangji la kaprek adhorom atum aphan anke pusi pu. Non son Karbi atum angbong sitame Christian do, Honghari do, Hindu do. Apotsi itum kaprek adhorom kerimdun atum an aphan abang ke ST ingthan lap nangji pusi pu. Alangtum ale hini ni kethom thom kacho-en pusi pu. Lapotsi alangtum ke dhorom jongsi chelar tanglo pulo tangte ST sitame than nangpo. Labangso aphuthak ke lake ilitum hala dak chot lapu kalilo. Lake itum open pulo Meghalaya nanane alamlo. Hala dak chot alam kalilo. Lake non ke langdamlo pulo tangte ilitum Karbi Anglong along sitame do. Kedamtang arni ilitum news thek pon longlo ke. Penang an atum press media ingni set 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 kaningje pon, Honghari pen akaprek adhorom kedun atum aphan, ma Hindu kachetok punon, ma Christian kachetok punon, alangtum aphan abang ke ST pen amen ingthan nangpo pu. To halaso ahut abang ke ningjelo, ningjelo, to lata isi lo. Setame non abang ke bang akhei khei throk aphan ST kipiji pu ahut abang ke, kipilo pu ahut abang ke ingsam klip khangyang. Tangte khei hi an aphan tong chipu thekchot pu ma. Ilitum halabangso ahut ke Christian atum aphan an ke pinangne pinangne ST pen alangtum adhorom ta chikirla tanglo ke, alangtum ke hala pu dodangkoklo ke, apotsi ST pen thanlap mon, thanlap nangpo pusi demand kipi. Hala Janjati Dharna Sanskriti Suraksha Manch atum det kalilo, ilitum Karbi Anglong along mas tame dolo lake, ilitum thekprong, ime hini pen thekpronglo. Karbi hiyan aphan pulo tangte ingthanlap nangpo, ayat nangpo pu khei angbong ta nangkethak nangpadoset. Tangte non ke hula abang akaprek atum aphan, kaprek akhei ta atum aphan, alangtum aphan ST kipipo, ST kipilo pulote alangtum longle phelang ta ajakong nangdodunpo. Lapen ilitum Karbi Anglong along alongle phelang along punon, ahok along punon, alangtum ta non ke Scheduled Tribe penakpo, longle ajakong kadokave ta ilitum kelong nangji kopima ajakong halatum ta nanglongdunpo. Tangte ilitum langdamlo abangte itum Karbi Anglong along alongle ke mo ke lapusi itum ke chethak-raipo. Lasi hala Arleng hiyan aphan ke chipuhai. Sitame non apor ke ilitum langdamlo pulote itum ese ingtong ave. To neli kaningje chokchedet tahai lo, neliphan diya pontha. Sitame neli to hala ne pale damdelo. To bang akhei aphan puai-hedelo, puai-hedelo, khang-hedelo, khang-hedelo, neli thang alam pu damdelo. Sitame methang Karbi hiyan angbong kopi apotsi hotur kachibi labang lo alam abangke. Ilitum khei khei hiyan angbongsi ST chingthan nangpo puji, ayat nang puji. Sitame non abangke chelang damnon. To neli bang aphan pu-ak mate amen jongklok lapu ke pupelo, athe neli bang aphan jongsi jongkloklo pulote mo nephan ta nangjongklok kathek. Apotsi neli ke pudam-ak-elo, sitame ilitum kadokave sitame thekpronglo. News along, ilitum la news along ta vang seset, press media ingni seset seset. Je Karbi aphan pulo tangte chedongthor, Karbi aphan te ST pen ingthanlap nangpo pu ana demand. Lalo, tangte Karbi aphan ingthanlap nangpo sitame hala bang akhei bang aso aphan pilap nangpo mante. Bang aso aphan ke pilap nangpo ma, mo ke ST, itum ke STH pulo, bang aphan ke STP pulo, mo ke STPP ne dak a-bracket arlo nangbikraipo ma. Anuttin akhei aphan sitame pijappo ma. Mo halaso kepi, halahai kepi along ke chedondun japlo ma mate ilitum. Chedondun japlo pudundelo, la khei hiyan angbong lote chingthanlap nangpo pu tong pupo ma. Khei hiyan angbong lote ST ta paprailap nangpo. Latum aphan ke ST ta pachetoklong nangnelo. Latum ke non ke dhorom kadokave ta chelarlaplo ke, Karbi kalilo pu tong pupo ma. Neli pudamji pu abangke lalo. Lasi neli kaike sitame puver. Ne hula bang aphan lason lason pu alam le neli ning keso keho pu alam le. Sitame itum ke Karbi atum along ke je khei hiyan angbong lo pulote ajat along tame chedongthor, chipusit, lapen cheberrop. Lapusonsi nangman. Lasi halabangso sitame neli langdunbomlang, nanglitum kadokave sitame theklongpo je non pen ke Karbi Honghari pen akaprek adhorom kerim atum aphan ke ST tame ingthanlap nangpo pu demand do seset lapen ke lapu RSS affiliated labangso rajniti, Janjati ko somoi ho Janjati Dharna pa, Sanskriti Suraksha Manch pu kedingsu kali, latum ta lapuson thakthaklo. Je kaprek atum aphan an ke, kaprek adhorom atum aphan an ke ST pilonglelo pu alam. Lahenlo. Lasi lapusonlo pulo tangte lake ilitum khei chepavirlo lake. Khei kachepavirlo lake. Ahokpet alam ke. Lapen khei hiyan angbongsi mo arnisi ke hotur nangchemanpo, ason ason ron nangchethurpo. Lasi neli hula Bodoland along ason, Kokrajhar along ason, erset prungset kachetheng kachechok, methang a-property kachephang ho, council kachetheng tangho, lapuson abang ke nangne kedamtang klemtanglo, klemtanglo, lapuson aphan le neli kipu kali. Setame neli kipudam abang ke lalo je methang akhei aphan abang an ke ilitum chinghon thek nangji pu abang. Lalo. Lasi ilitum do-o kachesong nang pu setame erset prungset kachetheng kachechok me kekai pen lapuson pen det le ilitum kachesong pu kali. Ilitum kachesong nang ke ilitum non ke pulo je hala Tripura along arecho le kipu ason thakthak, Pradyot Debbarma alangli pu ason thakthak. Non apor akachesong ke lake itum chonopak kurong rang pen kalilo, hele, pene pen kalilo. Non apor akachesong ke ilitum ke iphu pensi chesong nangpo pu. Thik lapuson thakthak si non ke ilitum ke kachesong pu setame lapuson pen kalilo, lapuson lo pulo tangte ilitum kunopak pen lo pulo tangte lake ilitum det ahotur si mandetpo. Apotsi ilitum abang ke non ke iphu pensi chesong nangji, itum kachesong nangji setame atovar do-o. Setame ilitum kachesongji aphan ke aphrangsi ning isi do nanghelang. Ning isi do nanghelang lapen khei angbong kacharvo abang avedet nanghelang lapen ke hala amuka aphan ke son nangpo, amuka aphan ke son nangpo pu partiality abang avedet nanghelang. Lahenlo neli kaningje ponji pu abang ke. Lahenlo lasi pini neli thek pensi nangtum aphan than pon chotpo. Lasi mo arni kaprek le ilitum do-an si ason setame chethan pon thulonang. Kardom.